Pa nije. Vidi šta ti ostavio, ljubavi. Dođi. Dođi mi konja. Ali kad je mala bio? Kad je bio? Kad si ga čula malo prije. Kad te nam govorio ho ho ho. A možda se odi do vrata. Nije ovdje, nema ovdje niko. Došao on, Hoće da vidim. poklon. Vidi ga. Ostavio ti poklon. Ide lijepo. Vidi. Ja dole da mi ga iznesem. Jel si lijep? Ha? Da mi ga dole iznesem. Vidi, ide lijepa. Wow, konja. Hvala, Deda Mraze. Hvala. A reci ti hvala. Hvala! Tako. Opet dođi! Opet dođi. Jel ti lijep? Kako si on ušao? Kuda je ušao? Vidiš da grnuo je storu. Evo vidiš, i ovuda je on ušao. Donio Ajsu poklon i otišao. Ha? Jel ne? Ho, ho, ho! Tako je govorio, ja sam ga čuo dobro, si ga ti čula malo prije, ho ho ho. A, konja. Hajde ga dole iznesi, babo. Kako ti Hajde je ga dole, dobar. babo, iznesi. Hajde. Jo, konja. Ko? Otišao on dalje, za drugoj djec ostavi poklone. Ona sam mi mama rekla, kad sam ja bila Sioki tamo, mama je zove od Deda Mraza da dođe. I Da dođe? ušao mi ušao. O, hajde probaj. Hajde, uđeš Ajde ti. ti. Hajde, pa ne boj se ti nič. Hajde. Da li ću ti čuvat? Hajde ti prebaci nogu. Hajde, slobodno se pokreni na njega. I stavi dole nogice u to. Ne mogu, a vidiš koliko. Ali staviš u to noge, zato ima noga dole. Hajde, pricni ga tu, nek ti malo pjeva. Hajde, pricni ga. Hajde, ovdje imaš ljudi. Hajde, hajde, hajde. Vidi, vidi lijepa. Hajde, ljulja. Ne možeš stati, nikako se ne da. Samo ako se ljulja. Hajde, stani to drugo odivno. Čekaj, postane to. Kako tu babo? Čekaj. Hajde, upravo ovamo divno. Nađi. Lijep. A uzmi ga i ovdje slobodno. Nemoj se bojati, ne može pati, uvijek su tijeka na stolicu. Vidiš, ne možeš pati na njega. Hajde, uzmi se ovdje, ne boj se. Hajde, ja sam tu, ja ću čuvam. Hajde, vidiš, da se ne može bojati nikad. Ha? Jel dobar? Vidiš, ima i maramu. Ha? Jel ti cool? Ajde se babo, šta je ovo? To je ovo što sjediš, vidiš. Tu. Ha? Ovako staviš none. Čekaj. Čekaj. Tako. Tu stavi tamo drugu. Čekaj, baba namjesti drugu. Ne boj se, boj. A to je isto utjerka stolica. Ajde, nemoj izvesti. To je isto utjerka stolica. Babi. Ajde, stavi tu drugu nogu. Tak. Tako. Ajde, tako. Hajde, ljuljaj. Nemoj. Šta se bojiš? Pa što nije ti Deda Mraz? Ti si ovo želila da donese, jesi li? Jes poželila? A? Vidiš. Eto ga, bravo. Super. A još jednom pricnite tu pjesmu. Ovdje, pjesmu. Ajde. Ajde. Ajde, bo lijepo. Vidi. Ja. To uvamo.
To je sad kad ono to... Babo ti čuva. Hajde, reci još jednom hvala Deda Mraze. Hvala. Biću dobra. Bići dobra. Pa dođi i do godine. Ja, konja, hoću ja. Ćao. Mogu ja probat? Ćao. A ne, di velike su mi noge, pa ne mogu. Kaži čao. Kaj šta? Ne može se bojiti. Pa ne može se bojiti. Ćao.